Ok, þannig að þá skulum við bara byrja á grunnatriðum Python. Bara tölum fyrst tölur og alls konar hérna aritmetik. Starffræði tengda hluti. Þetta virkar allt eins og þið búist við. Já, ok, fyrst sem ég ætla að útskýra hérna er þessi syntax. Þannig að sjáu þetta mörgum bókum líka á hluti. Þegar það eru svona þrír goggar, það þýðir bara þetta ef að ég slæði þetta inn í Python í rauninni. Þetta þýðir ekki að, goggarnir eru ekki hluti af kóðanum, þetta þýðir bara að ég er að vinna núna í Python skil og þá mun þetta gerast. Þannig að þeir hafa enga merkingu þannig að þannig að þeir eru ekki hluti af inputinu og það, ef við setjum þetta goggarna hér, þá fáum bara syntaxvillu. Það er bara að vera að vitna í það að flestir Python túlkar, eða svona, já, flest Python repl eru með þessa gogga fremst til þess að bara tákna nú máttu slá eitthvað inn. Þannig að, já, plus, mínus, markvöldun virkar allt eins og við erum að búast. Modulus virkar líka. Deiling er alltaf floating point deiling. Þetta er ólíkt simple plus. Þannig að ég segi þess að í simple plus myndi segja 9 til 3, þá myndi ég fá 4. Að þetta eru integrar, að þetta eru heiltölur og þá beitir simple plus heiltölu deilingu. Python er alltaf með floating point deilingu. En það er til heiltölu deilingu í Python. Þá nota ég bara 2 deilingamerki. Þá er það alltaf heiltölu deilingu. Örugglega líka, Þetta vissi ég ekki. En ok. Já, þannig að tvöfaldeiling er heildöludeiling, eins og vantala kemur hérna næst. Python er líka með veldi, sem þetta er náttúrulega ekki þessi hérna gör. Þetta er eins og í simple plus, þetta er bara XOR. En tvö markvöldunarmerki eru veldi, þannig að tveir í veldinu, 5 er 30. Já, það er líka til innbyggt fall sem hefði Python með fullt af svona, þegar við ræsum Python, þá fáum við fullt af föllum bara gefinns, sem eru bara í okkar local scope, eins og heitir, við tölum betur scope að þetta. Þannig að ég get líka sagt Pow 2,5. Og það er alveg, sést þetta ekki örgulega hér, við skjáar bara alveg. Svona. Ok, þannig að þetta er svona stærsti munurinn á milli Python og C++, það er þessi deiling, þessi á virkjunum þarf að segja, er þessi deiling og margföldun. Já, ég ætla kannski frekar þetta. Python notar big integer, alltaf. Þannig að þau erum ekki háð því að eins og í C++ að við getum bara verið með 64 bita heiltölu, við getum verið með einn stóra heiltölu við viljum, eins og það fann það. Þeir í veldinu 150, það er bara þessi risa tala. Það er nú alveg saman það. Það er bara öðru núlli. Og þú veist, tölu sem það er svona hvað. Þú veist, þetta er 452 stafir. Það þetta er hérna big integer er alveg snillt. Svo líka, þetta er þetta nýtilkomið, þetta var eitthvað sem að þeir stálu frá, held ég, C# eða eitthvað, það er eftir að setja svona underscore inn í tölur, þannig að þú sjáuð betur, þú veist, þið sjáuð, þú lærir til ykkur að lesa hvort þetta er miljardur eða 10 milljónir eða 100 milljónir eða hvað. Það þið getur sett þetta bara, ég ætlum að setja miljardur, þið getur bara underscore, það er bara miljardur. Mjög þægileg. Samanburðurinn virkar bara alveg eins og í C++. Það er hérna samasemmerki minnina eða samasem, þetta er bara nákvæmlega eins. Nema að það er þetta svona chain comparison sem er geggjað. Það segja að 5 er minna en 12, sem er minnina í 8 og 12, það er 17. Þetta er ekki hægt í C++. Þarna þarf þurftu að segja að hérna 5 er
minna en 12 og 12 er minna en eftir sem. Það hefur verið að spara okkur. Hér. Ok, allir með því náttúrulega stoppið og spyrir spurninga að þið viljið eða þið vil spyrir eitthvað annað út fyrir efni, skiptir yngum áli. Já, floating point, Python notar samt ennþá big, nei hérna segi ég, notar ennþá hérna double fyrir floating point tölur, þannig að þar gilda sömu takmörk á í Silver Plus, upp á nákvæmni og allt það dot. En það er líka til library í Python sem að leifa okkur arbitrary precision floating point tölur, það er bara ekki notað default. En já, það er bara virkar alltaf sama og í C++. Meira sé að hérna underscorein virka. Ef við viljið fá hérna 100 milljarðar komma eitthvað, þá virka það. Innbyggt í Python, ég veit ekki af hverju, er líka tintölur. Þannig að segja þess að tintalan i. Hver er hafa læst um tintölur, sorry. Einhverjir, ok. Tintölur eru frægar fyrir það. Að í rauninni, ef þið takið kvaðratrótina á mínus einum, þá fáið þið eitthvað sem heitir i, sem að stendur fyrir imaginary, þess að þið fáið eitt imaginary tölu. Og já, það er sess að basically bara eitthvað sem þið þurfið ekkert að pæla í. En já, þið getið til dæmis séð hérna 3j, 5 plus 3j, markfundur á merkjamildi. Þá að fá þið til dæmis þessa fínu tölu. Þannig að, já, ekkert sem þurfa að ágjöra af þið megið nota jóð líka sem breytir nafna þegar þið sjáu að þetta er enn ekki breytan jóð, þá verður að vera að tala undan jóð til þess að þetta sé. Jóð eitt og sér er bara syntaxvilla, af því að jóð er ekki skilgjönd breyta. En eitt jóð, það er bara hvernig svo að fyrir bara sem setja í aftan á tölu til að segja að þetta er komplex talan hittjú. Af hverju völdu eru ekki í stæði fyrir jóð, ég veit það ekki. Margt skrítið þess með mig, já, og þetta með að vera floating point líka. Markvaldarar á, eða skarar á. Já, strengir í Python. Töluvert þægilegur og einfaldari inn í C++. Þannig að hérna erum við bara komin að endamarkan og hvað er líkt með Python og C++. Það eru tölunar, cirka. Strengir. Það eru allir strengir í Unicode í Python. Þarna myndi ég eftir stjörnunni. Það á ekki við Python 2. Þar þurftir að sem þetta sá syntax virkar ennþá í Python. Já, virkar ennþá Python 3. Það þurfti að setja svona u undan en Python 3 bara ignorar það. Þá var til þess að segja þetta er Unicode strengur. En Python 3 þá er allir strengir default í Unicode. Ég mun örugglega tala betur um það hvað það þýðir, hvaða merkingu það hefur það. Þegar mig grunar að því hafa ekkert endilega sérstaklega vel farið í það hvað það þýðir. Erum við búin með webforðum kannski? Einhverjir. Var farið eitthvað í það? Var eitthvað aðeins kannski snert á því? Ég setji alltaf UTF 8 í hérna doctype eitthvað. Eða meta hettera í HTML og þá. Ég skal tala betur það setna, þegar við fyrir að tala að lesa upp skrám. Það er ekki alveg krúsial atriði núna í augnablikinu. Já, við erum með mjög margar tegundir af strengjum. Við erum með vanilega strengir, það er svona vanilega bræða strengjum. Það er bara gæsla upp. Já, svo setjum bara strengir inn og við sjáum að þetta eru TF8 strengir, hérna getum meiri að sett broskalla inn í að við vildum. Svo. Svolta fýtt við TF8, X7F, rosa flóttur, karakter. Þannig að það er bara einfaldi gæðsjölappir virka, það virka líka tvöfaldi gæðsjölappir. Það er þurfum alveg nákvæmlega saman það. Þetta er nákvæmlega sami strengur, þannig að þegar hann prentar nút að breyta hann aftur í einfaldi gæsa. Þannig að það er bara, þið meginn notaði sitt og hvað, skiptir yngum áli.
mér finnst svona bara krútlara að nota einfaldið gæsalappir. En ástæðan fyrir þeir bæðir lægi að stundum viljum við kannski setja nú viljum við setja gæsalappir inn í streng. Það er miklu þægilega að gera þetta heldur en að þurfa að escape, gera svona hérna backslash og gæsalappir. Og svo getur líka öðruvægt. Getur þurft að setja úrfellingamerkinn í streng, þá bara notuðu tvöfaldið gæsalappir. Þetta er svona aðalega þægindar svona þægindatótt. Ok, svo eru til eitthvað sem heita multi-line strengir. Þeir eru algjör snill. Það er ekki pæ, vefforutin að það kenndi í C-Sharp ekki. Eða í C's, eins og tónlistarnotandi segja. Það eru tveir tónlistarnotar í salnum. Já, það er svona svipað þetta er að gera attmerki fyrir framan streng í C-Sharp. En já, svo til að byrja multi-line streng í Python þá notuðu þrjár gæðasalappir, annarkvort einfaldara tvöfaldar, skiptir engu máli. Þá getum við byrjað að skrifa einn langan streng við viljum og endar hún. Og passa ykkur samt að því að hérna til dæmis gerði ég njúlana eftir þreföldu gæsjóna minni, þá byrja strengur minn á njúlana. Og svo innihaldar hann all njúlanin eftir og svo kemur hérna líka njúlanin lokin af því að ég setti gæsjólafannar aftast. Hérna til dæmis sleppi við njúlanin fremst og aftast. Já, ég meira er svo sem ekkert þess að múltilegin strengi sé, nema að þeir eru bara algjör snillt. Jú, sumi notaði til að kommenta út blokkið, það eru í Python er bara ein tegund. Það er bara hægt að kommenta á einn veg. Það þetta, þannig að það er bara til single line comment í Python, þannig að sumir þeir eru að vilja kommenta út blokkir að kóða þá bara breyta kóðanum í string. Ég er ekkert sérstaklega hlindur þeirri áþörufræði, en það er hægt. Þannig að þið sjáu þetta ekki stær gert, þá er það ástæðan. Og einhvers þar held ég held að mér sem hafa verið í Codecademy eitthvað, það sem var verið að kenna þetta sem bara multi-line comment í Python. Og það er auðvitað ekki það sem myndir. Þetta eru strengir. Já, svo eru til ráir strengir. Það var líka eitthvað. Var það kannski attið í, nei, það er líka til í C-Sharp, ég man ekki hver syntaxin fyrir það er. Já, þannig að ef þú setjir sem þetta R á undanstrengnum, þá, já ok, byrjum. Þess að þið kannlustu þessa escape karakterar sem að er inn í strengjum, það ekki. En því er bara njúlega, það ekki. Bara whitebase karakter njúlega, þannig að ef þið setjið þetta inn í streng þá mun hann birtast eða prentað einhver og einhvern hátt út þá mun hann bara birtast fyrir neðan. Ég kannast þetta. Og svo er líka til tab og alls konar meira. Svo er til alls konar svona, ég veit ekki hvað gerir þetta. Okay. Þetta er til dæmis bell karakterinn og var notaður í gamla daga til þess að láta þessu tölvur gefa frá sig hljóð, þannig að það eru með gamla tölvu. Þá hérna, eða er svona komið hljóð. Nei, munið þetta PC speakerina þeirra kveikt á tölunni, þannig að blíp. Þetta gat fengið hann til þess að blípa. Það er hérna, þetta var eitthvað sem menn notuðu bara gömlum terminalum að hérna senda skilabóðið eða þú veist, þegar ég fekk skilabóðið þá prentaði tölunum og þennan karakter sem til þetta ég fekk blíp. Þannig að þetta eru það sem hefur kallum non-printable karakter og þeir eru eiginlega bara látnir í dag. Það eru rosalega lítið notaðir. Svo líka sagt, syntax escape er einlegin til þess að nota þennan escape karakter, þennan backslash. Þannig að backslash er sagt, notað fyrir whitespace, non-printable og svo er það til að escape syntax. Því að ef við þyrftum að nota bæði, ja, sagt, ef við viljum bara setja einfaldið gæðslöf inn í streng með einfaldið gæðslöf, þá bara virkar ekki að setja gæðslöf inn í strengina því að það er bara að hluta syntax með málinu, þannig að þá þurfum við að escape. Gæðsalappur.
Og sama náttúrulega, og líka að við viljum skeipa backslash sjálf, þá náttúrulega þurfum við að setja backslash backslash. Við prentum það. Þá fáum við bara eitt backslash. Og til þess að Python býður upp á rostrengi sem að trýta backslash ekki eins og escape karakter. Þá er bara allt nákvæmlega einsinn í strengnum og það lítur út. Þannig að ef við býtum þess að rostreng og setjum eitt backslash, setjum hérna backslash a, já, hann náttúrulega Python, þetta virkar ekki af því að Python er, sagt, horfir, túlkurinn fer á þetta áður en að þessi breytti string. Þannig að backslash a verður bara bókstara backslash a. En ef við hefði þetta ekki rostreng, þá hefði við fengið hérna UTF-8 kóðan fyrir backslash a. Þannig að rostrengur segir bara að trýtaðu backslashið eins og bara backslash, ekki trýtaðu eins og escape karakter. Já, og það er ekki tilnætt sem þetta karakter er í Python. Það er bara strengir og lengd inn. Þannig að kar fyrir bæði þess að típan kar er ekki til, það er bara strengir. Já, og þannig að sjá við munina á raw og hérna, raw vanilla. Og var ekki með, já, svo eru byte strengir og f strengir, já, við tölum það seinna. Þeir eru, f strengir eru bara glæn í Python 3.6 og eru algjör snillt. Og byte strengir eru, já, til þess að vinna með hráka. Og hér sjáum við svo munninn, eins og ég var að tala um, hver er munninn á hráum strengjum og hérna, venjulegum strengjum, er að hér sem sagt í hráum strengjum því backslash er bara literally backslash, en þetta er bara backslash n, en í náttúrulega klassísum strengjum er backslash n sérstökur karakter sem því innjúlega. Já, við erum með, getum gert hérna beitt aðgerðum á strengi. Við getum spurt strengi hvað eru langir. Að len, og það sem það telur ekki hversu mörg bætir eru, heldur hversu margir karakterir eru. Þannig að við notið sem það byrja að fátta af strengi. Ekki eðið sem ég ætla að setja inn. Jó, þetta er ennþá bara 7, þetta er bara fjöldi karakter í strengi. Sum forritunarmál myndu, ég held mér þessi, örugglega Ruby eða eitthvað mál tók fjölda bæta sem það þurfti til þess að tákna strengin, en ekki fjölda karakter. Það er þetta að leggja saman strengi, alveg eins og bara þið kannast við úr C-Sharp og svona. Þetta er svona leiðinlegasta leiðin til þess að setja saman strengi í Python. Það eru margar betri leiðir en stundum er þess alveg hendug. Það er eitt svona gotcha í Python. Ég veit ekki alveg af hverju þessi syntax hérna hlut. Jú, ég er enda að veita af hverju, en það getur verið svona hættulegur. Eða ef þið setja bara ekki þetta milli strengja, þá límast þið saman. Það er eitthvað sorglegt ástand á gardínunum hérna. Ok. Ok. Það verður bara þessi hvíta fína lína þannig á þessum skjáar. Já, þannig að þetta er svolítið svona, ég skal sýna ykkur dæmi um þetta, hvenær þetta getur verið hættulegt í Python. Já, strengi getur svona límst saman óvart. Þannig að ég myndi svona, það er svona, halda í lágmarki hvenær er reyðið ykkur á þennan syntax. Svo getum við meira sér að, hérna, já, þetta er eiginlega of gott til þess að endurtaka þetta hérna inn í skilinni. Að þið getið hérna margfalda strengi, þið getið sagt bara 5 sinnum bla. Og þá fáið þið strengin bla 5 sinnum. Þetta er hérna
þetta er merkilega oft sem við þurfum að þetta kemur að notum. Ekki bara þegar við erum að gera eitthvað fyndið. Já, svo segi ég hérna don't use string concatenation svona. Já, við munum læra aðferði sem að eru svona 95% tilfella hendur í. Ok, breytir í Python. Python er, já, heldur sig svolítið við þetta eins og við sýndi hvernig send of Python sem, hérna, simple is better than complex. Þannig að við erum bara með eina, það er bara ein tegund af breytum. Við erum ekki, eða svo færi breytum þá sérilega, þú veist, við erum ekki með, eins og við færi breytunni föll, erum ekki með passby reference og reference value eða hvað sem þetta heitir allt saman. Og erum ekki með pointera og hérna referensa og allt þetta dót sem við erum með í C++. Það er bara til ein tegund af breytum. Það eru raun allt referensar. Eða það sem að margar Python bækur kalla þetta eru nöfn. Breytur í Python eru dynamically typed, þannig að þið þurfum ekki að skilgreina típur þeir eru búin breytið til. Þetta hafa náttúrulega séð í JavaScript, náttúrulega þeir sem hafa tekið webforrendur. Þannig að ég get búið til breytu hérna og ekki sé eftir að finna. Já, við þurfum ekki einu svona að taka fram að við séum að skilgreina breytu. Python bara, við segjum x eftir 5, Python bara tökkar á, ok, þú veist, x er ekki til fyrir, þá bara býði hérna til. Þannig að það er ekki tilnett syntax eitthvað var x eftir 5, eitthvað. Það við erum ekki að segja Python að við séum að skilgreina breytu, hún er bara, hún verður bara skilgreind ef hún er ekki til. Ok, þannig að x er þessi breyta 5. Við getum síðan sagt bara x eftir 12. X eftir 12, þetta er bara eitthvað sem að þið kannast við. Og við getum breytt típun á x, við getum sagt x er núna orðin drengur. Og x er orðin floating point tala. X er orðið komplekt tala. Ja, tvinntala. Skiptir engu máli. Þetta er bara breytt típur á hlutunum. Þegar við viljum. Þannig að það er ekki, sem sagt, það er eins og, já, þetta er það sem heitir dynamically typed, C++ er það sem heitir statically typed, það sem við ákveðum típunar og breytunum öllum fyrirfram. Það er sem sagt munurinn á því. Já, variable types can change at runtime. Já, þetta er svolítið svona mantraði í Python, það er það sem heitir duck typing. If it looks like a duck and quacks like a duck, it is a duck. Hvað þýðir það? Það er eiginlega best að sjá það eftir hvað ég ávið með því þegar við hérna byrja að tala föll. Já, svo er hérna eitt af þessum innbyggðu föllum hérna inn í Python er type. Þannig ekki sagt að type x núna er komplex, þannig að ég segi x er eftir þetta, type x er þá string. Og ég get sagt x er eftir þarna og þá er type x við integer. Ok, þetta er eitthvað sem við getum manist. Já, svo næst er það listar. Listar í Python eru mikið notaðir og eru alveg ótrúlega þægilegir. Listar eru það sem við rauninni heitir svona á þessu enterprise uppunar máli array list. Þetta er sem sagt bara resizable array. Hvað þýðir array? Það því að það er fast lookup, það er að segja að það er constant time lookup. Bara alveg eins og array í C++. Við erum fljót að appenda inn í lista. En því þetta er eins og bara vektorurinn í C++. Það kannast þið það. En það er hægt insert, eða ekki. Það er línulegt að inserta inn í lista. Það kannast þið þetta, eða ekki. Lærið þetta í gegnarskíman. Eða lána svona, fengu eitthvað notion að því. Þannig að já, þau eru rosalega, þannig að við þurfum bara að passa ykkur það, þegar við erum að vinna með lista, við þurfum bara að vita, og sama hvort það er listi eða eitthvað önnur gagnagrind, að við þurfum að vita í hverju þessi gagnagrind góð og í hverju hann léleg.
Þannig að listar sem sagt geyma hlutina í réttri röð, þannig að þeir geyma röðina fyrir okkur. Veist, það make a sense þegar við erum að tala um lista eða array, að sem sagt tala um hvað er stag nummer 1, stag nummer 2, stag nummer 3. Þeir eru rosalega góðir í að leita í sætunum sínum, þeir eru fljótir að láta okkur fá stöks í þeim sætum sem við gefum honum upp. Ef við viljum fá stag í sæti 5, þá er hann fljótir að því. Fljótir að bæta aftan við sig, en hann hægur að setja einu sig. Þannig að við sem reyna að forðast það ef við, hérna, ef við getum. Já, þannig að listar eru bara skilgreindu með þessu. Nú er lýs orðin listi. Og ég get staðfest það með því að tekka kíkun á því. Hann er alveg örugglega listi. Listum er alveg sama, þetta er ekki eins og array list eða listar í C++, að það verður að vera sama típa af hlutum inn í listanum þegar maður vera hvað sem er inn í. Og það meðja meira sem vera aðra listar inn í listanum. Alveg sama það. Já, þetta virkar svona mörguleit eins og array inn í hérna C++, ég vil sækja stag nummer 1, þá er það náttúrulega 0 og stag nummer 1, nema náttúrulega núna ef þið referensið út fyrir listan þá fáið þið ekki segfolt eða bara eitthvað bull eftir í hvernig skapið C++ er, heldur fáið bara villu, segir bara veist, index out of range, það er ekki nóg mörg stök í þessum lista til þess að byggjum stag 8. Svo er þetta alls konar öðru sér til, það er þetta að byggja um hérna mínus 1 náttúrulega, við talum það sinn. Þannig að þetta er aðeins flóknara heldur en C++, en allavega í grunninn, þú veist, það virkar alltaf sama myndi virka í C++, mynd virkar hérna. Nema, já, skilar ekki í random mitt. Til þess að fá lengdalista, þá aftur notum við fallið len. Það er innbyggt fall, alveg eins og við fengum hérna lengd af streng, þá getum við fengið lengd af lista. Og já, ég svona spáði það lengi, ég veit ekki af hverju, sum föll eru ekki klasaföll, eins og til dæmis, óbeint eru klasaföll. Þessi innbyggðu föllin að len og það eru fleiri föll sem við erum eftir að sjá, þau eru óbeint að kalla á klasaföll. En af hverju þetta eru ekki, hefðin er ekki að nota klasa föll heldur að nota eitthvað svona global fall. Þetta er eitthvað sem er svona funksjonal. Þetta er mjög klassíkt svona funksjonal pattern að vera með utanáliggjandi, utanáliggjandi fall, en vera ekki með object föll til þess að kalla. Þetta er bara hönnunar ákvörðin sem var tekin. Það er svona eitt kostur með þetta er að þá þurfum við ekki að muna að ég var lýs, var það hérna, eins og með strengi, ég man aldrei hvort það er size eða lengd eða eitthvað. Það er bara alltaf lenfalli. Það er sama hvaða fyrirbærið er sem við erum með. Ef það hefur eitthvað koncept að lengd, þá það bara útfæra lenfallið og þá getum við kallað len af fyrirbærinu. Við getum límt saman lista alveg eins og strengi. Myndið að lýs var þessi hér. Það límdi ég bara stökin 1 og 2, eða listan 1 og 2 framan á listan lýs. En passa ykkur því að þetta er línlega aðgerð. Þannig að þú veist, ef við erum með tvo stóra lista með 10 milljón stökum, þá mun þetta taka tíma. Kansi aðrir, kansi leitum við öðrum kostum í stöðinni. Og við getum líka endur tekið listan. Það er alveg sem strengi, þannig að það virkar. Og það fæðan er rosalega mikið þannig, þetta er til dæmis dæmið svona duck typing, er að listi og strengur í raunni hérna, ekkert ósvipið fyrirbæri. Hvað er strengur annar en bara lista karakterum? Það er bara ástæðan fyrir að við tölum það sem sérstakt fyrirbæri er að við viljum að birtist öðru sig heldur en listi. Þannig að ef við gerum þetta hér 4 cm, þá fáum við bara endurtekningu á listanum 4 cm. Hérna 1, 2, 4 sinnum. Og, mér að segja sem bónus, það er til þess að list, það er ein leiðin til þess að búa til lista, það er náttúrulega að nota smiðin fyrir lista.
Við getum til dæmis sett strengin í lista og þá breyr hann til sem sagt lista með karakterunum í strengjum. Strengjum. Það hérna ein leið. Við sáum hérna í autocomplete-inu þá segir hérna eitt er búið. Þetta er það sem að Python brotar rosalega mikið er að sem sagt, þú veist annað hvort eitt er búið eða ekki. Eitt er búið því bara ég get labbað í gegnum öll stöki. Og það sem fellir í þann flokk er meðal annars listar og strengir. Já, við getum sótt hérna stök og já, þannig að við segja hérna lis 0, 1, 2, 3, 4 eða ég segi lis á fjórum, þá fæ ég náttúrulega bara annan lista og þá get ég sótt fyrst annar stæki í honum og framvegis svo er já, þannig að ég gerir hérna og alveg eins, já, ég er enda að syndi ykkur það ekki á þann en ég get sagt hérna lis af einu, það er strengur en ég get sótt annað stakið í strengnum nei, þriða stakið í strengnum með því að segja tveir eins og ég segi listar og strengir eru, eru sambærli fyrirbæri þannig að hlutir virka eiginlega eins að það einu munurinn á listum og strengjum í rauninni er að strengir eru read-only þetta er bara sem sagt, þeir eru hérna immutable það er mjög klassist það er þannig í C++ nei, C sharp, ekki C++ C-sharp, það er Java, það er í flestum forritum nálum eru strengir, það er immutable. Og það eru góðar ástæð fyrir því, ég fer í það setna. Þannig að ég get ekki, já. Já, ég get sýnt ekki það. Ég get sagt þannig að lis.append 5. Og við virkar rosalega mikið allt svona í Python. Bara, æ, hvernig appenda maður lista? Æ, prófum bara .append og það virkar. Þið geti sagt hérna list.extend líka og svo tekji annar lista og setji öll stökin í honum aftan á. Hérna setji 1 og 2. Allir það munur því að þið sagt list.append listin 1.2 þá er litt til sett listan 1.2 aftast í list. Þannig er núna sem sagt búin að appenda 1-2 aftan í, en hérna var extenda. Þannig að þá labbar hann í gegnum öll stökin í því sem ég er extenda og setur þau öll aftast, en í hinu tilfellinu þá setur hann bara litur að listan aftast. Það er eitt svona partytrick sem ég getur sýnt vinnum ykkar. Þetta er mjög sérstaka vinni. Er að þið getið að penda listanum sjálfum inn í saman sig. Þá séu að hann byrti það með .. því að ef hann ætlaði að prenta þá út náttúrulega myndi að vera óundarleg endurkæmni því að listin inn í saman sig. Þannig að ef ég núna 0, 2, 3 Nýs af 9 núna er bara listin sjálfur. Og nú getið sagt að lista 9, ég enda alltaf með sama lista, ég alltaf að sækja aftur. Og þetta virkar af þeir ástæðu hvernig breytur skilgreindar í Python. Þannig að sko, það sem að gerist þegar því skilgreindar breytu, eins og ég segi hérna A-3, er að þá verður bara til nafnið A og er hún að baka tjöldin. Já, það sem er baki tjöldi núna, það veit ekki hversu djútt ég á færið núna, þá bara verður til hérna dictionary. Kannast, við þú fljótið að fara í það í gagnaskipan, eða ekki, map eða dictionary. Þannig að key value, nei, ekki alveg að tala við núna. Key value stores, þið kannastu það. Bara að þeir sem sagt geymið, sem sagt, dictionary er bara fyrirbæri sem geymir key og svo value. Líklandir eru allir uník, en value geta verið hvað sem er. Þannig að eina sem gerist þegar þið segið A-4 er að hann, satt Python býr bara til entry inn í eitthvað dictionary með satt keyð A, satt bara þetta er breytan A og hún bendir á 4. Og það sem að gerist þá er bara að 4 verður bara til einhver þar í svona stórum poka sem er fulla breytum
og eina sem að Python segir bara að bendir núna bara fjóra. Þannig ef eitthvað byrðir að, það aðfendur hún bara fjóra. Svo þegar við segjum a jafnt og 12. Þá eina sem gerist bara að, ok, að bendir núna bara á breytinu 12. Fjóra ennþá til. Við eittum fjórum ekki neitt og fjóra ennþá bara í góðu tómi þannig í bókanum að við erum allar breytur. Sama gerist með lista. Búin til lista. Sem bara 1, 2 og eina sem gerir bara, núna breytan hell bendi núna á ykkur lista sem býr í þessum poka og en hann sem sagt listin alveg óháður hell en ef ég ef að segna hell bendir eitthvað annað þá getur annað lista, þú veist, þá ennþá til þessi listi 1, 2, hann dó ekkert hann ennþá til þannig að eina sem gerist rauninni þegar ég bæti við listanum þannig að þegar ég bæti lis aftan í sjónu á sig er ég maður bara bæta við nafninu eða þess að bendinum lis aftast í listan þannig að núna eru eina sem Python sér er bara, þú veist, þetta er listi með listi með 10 stökum aftast að stæki er ykkur bendir á ykkur lista þannig að alveg sama hvort þessi listin sem ég er eða ykkur annar listi eina fyrirbæri sem að skiptir máli þar er að aðferðin sem að prenta út listan, hún þarf að fatta það, ok, þetta er sami listi og ég er, þannig að ég vil ekki prenta hann út aftur, því að þá lendi ég í óvöndalegri endurgöfni. Þannig að þannig virka þess að breytir í Python, þetta er allt bara vísanir á breytir, eða vísanir á ykkur objekta. Já, boolean í Python, þetta svipaði í C, það er svo bara basically í einn og þeir. Það er enda til, held ég sé, típa, en ef ég segi trú hér þá veit, þá er það trú og false 0 er líka trú þannig að í rauninni annan dæmi duck typing, ég geti sagt þérna trú plus 3 fáið fjóra ég geti endilega, þú veist, reiða mig á þetta en þetta virkar já, akkurat þetta já, hérna kemur einn svolítið stór munur á milli þetta er endur ekki stór munur því að þetta virkar líka í C++. Ég veit ekki hvort þið vissu það en þetta í staðan fyrir true og false já, notum við að true og false eru með stóru T og F í Python. Í staðan fyrir þetta í C++ þá getið þið sagt bara hand og or. En já, það er and, or og not. Það eru boolean operatorarnir í Python. Þannig að ég get sagt hérna 1 minn en 3, or, 5, stærri en 12. Þetta er svo 3. And. Og ég get sagt not 1 minn en 3, sem að þetta er alltaf hver það sem vildi að einhver læsi kóðan sem myndi skrifa svona, en það er hægt. Og þú veist, all svigar og allt svo leys, virka bara nákvæmlega svo í sig. Þetta er ekkert nýtt. Það er samt eitt sem að kannski kemur okkur ekki alveg við strax, jú, kemur okkur strax núna, er að það er innbyggt fall sem heitir bool í Python. Og bool falli í Python, það sem sagt tekur hvaða fyrirbæri sem er, og við náttúrulega ef við erum að búa til einhvern objekt sjálf, þá ráðum við náttúrulega hvað við gerum, og segir til ert þú true eða false, eða það sem að þetta heitir, það eru mjög mikið trend í heiminum í dag að kalla þetta truthy og falsey, af einhverjum ástæðum. Þetta er enn að dæmi þetta. Þannig að, já, þannig að ákveða sagt, hvenar við hefum ákveða sagt, hvenar eitthvað fyrirbæri eða ég verið að trúa fólks. Þannig að einfaldast náttúrulega er að skoða hvað er búl af trú. Það er trú. Og búl af fólks er fólks, eins og við hefum gískað á. Svo er það eins og tölunar. Búl af 0 er fólks, en búl af hvað annari tölur sem er trú.
Sama hún sem mínustala eða tvinntala eða hvað sem er. Ok, svo er það listi. Þetta er ólíkt þessum að unni í JavaScript eitthvað. Þetta er svipað í JavaScript. Svo kemur eitthvað sem er ólíkt í JavaScript. Sem er það bool af tómalistanum er false. Það getur verið mjög þægilegt. Mér finnst þetta mjög þægilegt. En það er bara, þú veist, að því ég hef unnið mikið í bæð. Þannig að bool af tómalistanum, tómastrengnum líka, er false. En bool af lista sem inni heldur eitthvað þak, jafnvel listanum sem inni heldur tómalistan, það er líka trú. Ef listin inni heldur eitthvað þak, það er það trú. Og líka bool af einhverjum streng sem inni heldur eitthvað, það er líka trú. Svo, já, sjáum við bara þeirra fram í sækir hvað þetta þýðir. Hvað þýðir, það sem að þetta hefur í fyrir mig sér er að við getum nota þessi búlíjavirkjar eru aðeins meiri en búlíjavirkjar í Python. Þegar þeir nota þetta búlfall. Og þetta getur verið mjög þægilegt, til dæmis hérna segjum að við sem að fá okkur gögn frá server. Eða þú veist, bara við erum að skrifa okkur webþjón og við erum að fá okkur gögn. Og það kemur inn eitthvað gildi sem að þarf ekki endilega að koma. Það getur verið hérna, þetta er eitthvað svona optional gildi, en við viljum gefa því eitthvað default value ef það kemur ekki. Segjum bara að það er 0 ef þú ætlar ekki að gefa þetta. Þannig að segjum hérna, gildi er hérna stuff og ég er að reikna út eitthvað. Yay. Þannig að þá vil ég ekki, ef ég nenni ekki að gera hérna, já, if stuff er jafnt á 0, þá ætli ég að setja yay jafnt á þetta, annars ætli ég að setja þetta jafnt á stuff. Það getum við sagt bara yay er jafnt á stuff or default value. Núna er yay sem þetta default gildi, en ef að stuff var nice, kynum þetta, þá er stuff orðið nice. En þess að bara tekur að því að OR munið er short circuit, þetta virkar alveg eins og super plus. Þannig að OR hættir að í value þetta þegar það finnur trú. Því að við náttúrulega vitum að bara boolean algebra segir okkur að ef það eru OR saman fullt af hlutum, það er bara nóg að edge trú til þess að allt sé trú. Þannig að hann bara hættir að í value þetta þegar hann finnur eitthvað trú. Þannig að hér kallar hann bara bool af stuff, stuff var 0, þannig að þá kallar hann að bool af default, það var trú. Það hefur endur ekki skipt máli hvort það er trú að false. Ef allt er false, þá skýðir hann síðasta gildinu. Þá fáum við default inn í A. Og ef við skoðum þetta hérna var stuff strengur nice, hann kallaði bool af nice. Það er trú, þannig að þá fær bara A það gildi. Þá hætti á short circuitinu það, því að það fann hann trú strax. Andvirkar nákvæmlega eins. Hann skýlar okkur síðasta gildinu. Hann skilur okkur annarkvort, hann skilur okkur í öllum tilfellum síðasta gildinu, en það er bara fyrir að tíkvort það er trú á fólks. Þannig að við notum þetta eiginlega oftan með OR, en þetta er svona gott tricks, þetta er svona, mæli kannski ekki með því að eitthvað, þetta sé fyrsta sem þið grípi til, en það er svona gott að vita af þessu, og ef þið sjáu líka kóða sem það er með þessu, þá áttuðu ykkur á því hvað er í gangi. Þá er það objects eða hlutir eins og það heitir á íslensku. Já, allt í Python er object. Allt. Tölur eru objectar, föll, klasar, módular og svo framvegis. Það er bara allt. Allt eru objectar í Python sem er algjör still. Þetta er líka hluta því að það er allt innfallleikanum í Python, þú veist, það er ekki verið að flækja hlutina með einhverjum mörgum hérna. Eins og ég til dæmis í C++, föll eru ekki beint hérna, breytur þó að séu til eitthvað sem heita function pointer, en það er alveg sér fyrirværi. Og það er ekki til dæmis class pointer, við getum ekki bent á class og við getum bara búið til instance af klausum. En allt í Python eru objectar. Skilgreiningin á klausum verið segja eru objectar. Klasinn sjálfur er object og líka instance sem við búum til er líka
option. Hvað þýðir þetta? Náttúrulega, það sem ég svona fór óbeint í áðan, en náttúrulega aldrei sérstaklega að þú veist, við erum með fyrir bara eins og streng, þá getum við sagt strengur.reika, þetta bara sama við séð í Sigma Plus og CSR. Þannig að við getum sagt þetta staff.ur, já, já, bara capitalize, notum fyrsta sem við fórum það, capitalize. Það til falla á strengin sem heitir capitalize, hann breytir fyrsta stafnum í stafnum stað. Tölur, ég sagði hvað tölur eru hérna, tölur eru objektar, 4+5 er 9. Þetta er það sem að gerast á baki tjöldin hérna, er að objektu 4, það er kallað á fall á honum sem heitir at, með svona tveimur endurskors, við sjáum það betur seinna hvað. Það sem sagt svona föllin sem við yfirskrifum ef við viljum láta eitthvað af eins og til dæmis virka með Python. Þá yfirskrifum við þessi underskor eða það sem heita þessi dönderföll, double underskor, kallað dönder. Þetta verið lesið dönder at, það var svona Python nördum. En já, þetta gerist nákvæmlega saman. Þetta er bara það sem að gerast á baki tjöldin. Þannig séu að 4 er object. Ástæðan fyrir ég var að setja 4 í sviga er að því að Python þegar hann að parsa, þá veit ég ekki hvert að það, ef við hefði sagt 4.at þá hann haldið að þetta veri hérna 4, eitthvað. Það er svona þegar ég setja í svið. Þannig að það er allt hérna objektar í Python og hér til dæmis, og já, eitt innbyggt fall í Python sem heitir dir, mjög, ég nota það alveg rosa mikið. Það sem þetta segir mér, hvaða aðferir get ég beitt að þennan objekt, hvaða aðferir hefur, þannig að prófum að gera hérna dir stuff. Þetta er allt sem ég get gert við string. Sjáðu hérna atfallið, það er kallað á það ef ég segi stuff plus a, það er kallað á atfallið. Og svo er hérna fyllt af öðrum föllum sem við förum í seinna og sem förum við ekkert í. En, sagt, já, þannig að við eigum mjög sjaldan að kalla, að eigum við aldrei að kalla í föllin sem að byrja á 200 underscore. Underscore, það er ekki tilnætt sem myndi private í Python, við tölum það þegar við förum í klasana, þannig að við getum ekki falið hluti, en hefðin er að segja ef að það byrjar á underscore, þá er það svona private, þá átti ekki að vera fyrta í því, og að það er double underscore, þá er það eitthvað sem að Python vinnur í. Það er svona eitthvað sem að Python sjálft er að vinna með. En þá sem þetta er við komum úr underscore listanum, þá sjáum við hérna eru öll föllin sem ég get beitt á. Eða föll eða attribute, sem sagt, það er hvort tveggja, skiptir ekki máli, þau birtast öll í þessum lista. Þannig að hér eru sem sagt allt sem ég get gert við streng. Og við tölum náttúrulega betur um það þegar við tölum um strengi á morgun. Og þetta getið gert við hvað sem er, ég getið sagt dyr tala. Og þar sjáum við hérna, hérna er öll, sem sagt, þetta er öll föllin sem að virka til nota, add og and, þetta er svo raukvirkin, and, þetta er plus virkin, eq er jaft og svo framvegis. Og svo er hérna, já, þetta er, já, þið getið meira sér að byggðum, já, fjórir er conjugate sjálfsýns, þetta er eitthvað sem að tengist tvinntölum. Og alls konar hérna hlutir sem getur gert í tölur. Og sama með lista, við getum séð hvað getur gert í lista. Þar getur þess að þetta pendað, við getur hreinsa úr honum, kóperaðan og svo framvegis. Já, það er þess að þess að típa gerir, hún segir okkur sem sagt hérna típuna á hlutum, sem sagt hvaða object, af hvaða instans af hvaða objecti hún er. Þannig getur sagt hérna type strengur, fáum við streng eins og áðan. Ég sagði ykkur allt eru objektir í Python líka föll, við sjáum hérna printfallið sem við erum búin að nota. Það er bara function. Það er eitthvað sér klasa sem er built-in function. Hérna sagt type of type. Það er klasin type. Og þetta er rauninni, klasin type er sá klasi sem að býr til alltaf aðra klasa. Það er við ætlum ekki að fara út í þá sáum. Já, svo eru tvær leiðir til þess að tekka á sagt, hvort að hlutir sér eins í Python.
annars verður það is og hins verður það saman sem. Is, fyrir það sem hafa notað Java, er eins og saman sem virkin í Java. Sem sagt, is checkar, er þetta nákvæmlega sama object? Og sama sem er, við getum breytt útfærslunum á sama sem, eða við getum breytt merkinginu á sama sem. En við getum ekki gert það fyrir is, af því að is er bara eitthvað sem að Python sér, bara er þetta nákvæmlega sami object, þannig að við viljum eiginlega aldrei nota is. Það er ein aðalega, við notum aðalega til þess að tjekka hvort að eitthvað sé none. Þetta er einni 99% tilfellana, það sem við notum is, erum við að tjekka bara hvort að hérna object sé none. Og none er eins og null bara í Java eða CSS. Eða hérna C++. Reyndar ekki alveg eins og C++. Og allt er object þess að, none er samt líka. Þannig er ekki eins og null eitthvað slið sem bara virkar ekki. Það er til dæmis, ég get kallað það föll á none, af því að samt ekki merkileg föll, en veist, það er til dæmis til að geta prenta á none. Á, þú veist, það eru náttúrulega hægt að kalla okkar föll á none. Þannig að none er líka object. Það er bara sérstakur object sem tákna bara ekkert. En já, þannig að ef þú viljið bera eitthvað saman, þá viljið þið nota saman sem. Það er bara að þeirra að tekka hvort að einhver breyta síðan none, þá vil ég nota is. Reyndar mun, sama sem líka virka að þeirra að tekka none, en við eigum að nota is. Já, akkurat, það er ekki alveg eins og null í öllum málum akkurat af því að það er object. Þess að við getum kallað á föll á none, en ekki það. Hér til dæmis er gott dæmi um hvenær is og sama sem eru ekki í sama hefðun. Þannig að þetta sé a eftir 3, b eftir 3.0, a jaft og jaft og b, tekka bara, þá mynd bara kalla á sama sem fallið á integer og hann tekka bara er þetta, hefur þetta, þessi tala sama gildi og ég. Þú veist, 3 og 3.0 hefur sama tölulega gildi. En eru náttúrulega ekki sama objektið. Fyrirvægt að því að type of a er int en type of b er float. Þannig að pössum okkur rosalega mikið þessu. Þetta er reyndar, og þetta er bara algengt. Ég sé þetta, ég hef náttúrulega verið svolítið viðrið í þetta forritunarkeppnin framhaldsskólanna. Ég sé nefndu nota þetta og sérstaklega með tölur og það er ákveðin svona detailar sem við þurfum ekki að vita með hvernig tölur eru notaðar í Python er að is virkar með tölur upp að eitthvað ákveðnu marki, þá hættir það að virka. Þannig að það er til dæmis, þú veist, krakkarnir eru kannski að leysa upp í dæmi, já, þú veist, þetta virkaði fyrir 5 og 7 og þú veist, virkaði fyrir 30 og þá ætlum ég að prófa að keyra lausnuna mín og þá virkaði ekki fyrir 255. En hér til dæmis sjáum dæmið það, þetta til dæmis skilar true, að þessir tveir objektar eru svo sami, ástæðan fyrir þeir eru búinir til í sömu keyrslu af hérna eða að interpreterinu býr það til á sama tíma, en ef þið búið til tveir breytur með tveimur tölunum sem eru nákvæmlega eins og segja að is b, þá fá þau false. Þannig að passi ykkur á þessi is, þegar eiginlega bara eiginlega aldrei að nota það nema þess að það sé null og eftir is. Það b is null. Það er ekki null, none, wow. Já, svo líka, sko, dyr er bara eitt af mínum uppáhaldsföllum af því að ég man, stundum mann maður ekki hvað maður alltaf að gera, veist, að ég er með streng hérna. Æ, þú veist, hvernig geti ég aftur gert þetta? Æ, já, hérna, ég ætlaði að gera hérna a.vertir. Ég man ekki hvað falla með þetta. Frekar hann þurfa að fletta upp í einhverju documentation á netinu, þá er ég bara með þetta inn í replinu fyrir frammi. Svo til annað, sem heitir help, annað fall sem heitir help, það er algjör snillt. Ef ég man ekki hvernig print virka, það getur sagt bara help print. Og ég held mér að því hljóta ekki gert þetta help, ef þið vilja vera snið. En já, gerum hérna help print, þú getur fengið, æ, hvernig virka print aftur? Það fáum við hérna stutta lýsingu á fallinu, og svo segir hann okkur hvaða parametrar hann tekur
og við förum í þessa seinna. Og segir þarna að hann prentar value út í eitthvað ström og það standard out by default. Þannig að við segjum ekki hvert hann á að prenta hann, þá bara prentar hann út í standard out en við getum skipt því út og gefa hann einhverja skrá í staðinn eða hvað sem við viljum. Þannig að þetta, ég mæli með því að nota þetta, print og dýr, nei, help og dýr segi algjör snillt.